fios agad dè th' annamsa? Uill, bheir mi tuairmse no dhà dhut. Bidh aodach dathach, ad-dhathach agus sròn dhearg orm airson m' obair. Bidh thu tric gam faicinn air àrd-ùrlar aig an dorcas, agus bidh mi a' dèanamh diofar chleasan agus a' toirt gàire air an luchd-èisteachd. A bheil beachd agad dè th' annam a-nise? Seadh, 's e cleasaiche searcais a th' annam. Saoil am bi fios aig Ruairidh ge-tà. Tha an t-àm ann Cò Mi a chluich. Ceart ma-thà, a Ruairidh, faodaidh tu ceistean a chur orm gus an tomhais thu cò mi. Ceart. Am bi aodach sònraichte ort airson d' obair? Ò, bidh. Bidh aodach dathach, ad-dhathach agus sròn dhearg orm. Am bi thu air an àrd-ùrlar? Ò, bidh. Bidh mi air àrd-ùrlar aig an dorcas. Ò. Dè bhios tu a' dèanamh air an àrd-ùrlar? Bidh mi a' dèanamh diofar chleasan agus a' toirt gàire air an luchd-èisteachd. Ò, tha fios agam a-nis. Bidh aodach dathach ort, ad-dhathach agus sròn dhearg. Nise, bidh thu air an àrd-ùrlar aig an dorcas agus bidh thu a' dèanamh diofar chleasan agus a' toirt gàire air daoine. An e cleasaiche searcais a th' annad? 'S e! 'S e cleasaiche searcais a th' annam.